Sati khan, moi aji duita word loi kena moi kobo de. Number one, manu ke kunuba khan pra bishi insult kure na, shadi kuri ne bacha nolaise koile toh maiki sari dibi, etu mota logot thaka toh eku meaning nai, apni bimar hua time toh kunba sabo, apni dunia te thaka toh ki labh ase, apni la property toh kunba lobo na, apni toh eku vision nai, bishi insult kure toh na, etu la kahani ekta kobo, hunibi de. Acha, tai bi apni nisna bacha lobole mon ase toh na, hoile bi tai napai toh na. Tai bi apni nisna thakibole mon ase toh, hoile bi napare toh na. Etu tai ke bishi apni pra insult kuribole eku kam nai toh, eku dena lena nai toh. Kile mane tai bi tai la rasta te jai ase toh na, apni bi apni la rasta te jai ase toh, hoi na nohoi? Tai bi 6 feet te jabo toh, bacha nola khan bi na. Apuni bacha kiman olai na ase, apuni bi 6 feet te jabole ase toh, hoi na nohoi? Life te bacha nathaka khan bi apuni la life te khushi ase na nai? Apuni etu hi question hutibi. Aro bacha thaka khan bi apuni laga life te apuni khushi ase na nai na, etu hi bhabna kuribi, hoi na nohoi? Life te apuni la life te khushi nai, tension e thaki ase, to etu eku kam nai to, hoi na nohoi? Etu pra life te satini khan ke, sati khan ke ketia bi insult nokuribo lage, hoi na nohoi? Kile mane niju niju la life ase, hoi na nohoi? Etu pra manu ke insult kura toh bishi bia ase. Etu pra ketia bi manu ke insult nokuribo lage. Etu ekta. Aro etu mota khan pra koi, maiki khan toh moi ke thokai dise. 2 years tai logot beraise, 3 years tai logot beraise, tai pra moi ke thokai dise koi. Maiki pra apuni ke ketia bi nathokai, maiki la bodnam nokuribi. Apuni pra tai ke responsible lobo laga kotha nokoi toh, hoi na nohoi? Aro tai pra apuni ke bhal pa bi morom nokuri, apuni kile muri muri ne tai ke bhal pai? Etu mota khan he dimag pagla ase toh, hoi na nohoi? Maiki pra apuni ke morom nokura kura toh tai la kotha te, tai la etu manner, discipline, tai la ki ase, etu sob tai la character na, tai la habit te eni janibo toh. Hoile bi, "Hello, hello, moi apuni ke bishi bhal pai ha ni," eneka koa logot apuni toh mon bhangi jai toh na. Etu mota khan he pagla ase. Maiki khan pra ketia bi nathokai na. Mota pra responsible lobo lage na. First come first koa nisna na. Eneka hoise koile maiki bi ekta bharosa thake toh. Hobo, hobo, sabo, sabo koile toh, etu 10 saal morom korile bi maiki pra apuni ke kineka biswas kuribo, kineka believe kuribo na? Etu pra maiki khan pra mota khan ke ketia bi dhoka baji nai. Mota khan pra he responsible nokoa pra tai dusra logot te jai jaise. Etu he ase. Etu pra maiki khan ke eku bodnam nokuribi. Sob toh mota laga galti ase. Bujise? Family ekta te maiki bia ase, maiki bia ase, maiki bia ase, bishi manu pra koi. Etu maiki bia nohoi de. Etu mota bia hua nimite maiki bia hoi ja laga naam ahe. Kile mota kile bia hoi jane? Modu khai toh, sika khai toh, women khai toh, tamon khai toh, sob mok te thali toh na. Alu 1 kg kiman dam ase ajikali? Tomato 1 kg kiman dam ase? Gas cylinder 1 kg kiman dam ase na? Etu pra he jhagara olai toh family te. Hoi na nohoi? Poila poila toh school pura bi sabi na, monthly fee toh, bacha khan la school fee toh 70 rupees thakise, 50 rupees thakise. Ajikali toh 1000 opor te ase. Hoi na nohoi? 1000 opor te fee mangi ase toh. Toh etu kot pra fee dibole paribo? Aru apuni eni bacha olaise, bacha pra sabo, apuni pra believe kuri, biswas kuri, kineka sabo? Class 10 tak pura eku kam nai toh. Sapai te bi naloi toh ajikali, class 10 tak pura khan toh. 12 pass hobo lage na? Eneka ase na Nagaland te. MA pura khan, BA pura khan he sapai te bi jabole pare toh ajikali. Hoi na nohoi? Kile mane Nagaland te para likha bishi hoise je. Vacancy nolai to. Government job vacancy bishi nolai to. Office bishi nai to. Company factory nai to. Company bhal nai to. Company nahi nai. To apni bacha to para tak tai BA puribo lage, MA puribo lage, jetia he apni bacha ba apni ke sabo. Khali olaise etu ba sabole nohoi de. Apni ba apni ama ke sa laga etu la kisa nokobi. Etu laga bhabna nai, ajikali dunia haraise etu. Ajikali education hobo lage, educated hobo lage. Jetia apni ke sabo paribo, jetia apni ke morom kuribo paribo. Khali olaise, etu bacha ba moi la dead body phelabo. Khali bacha olaise, etu ba moi ke sabo pare, etu nohoi de nasabo. Kheti kuri ne khabole kon bi mon nai. Gahori murgi bekri kuri ne thakibole kon bi mon nai. Pension pen he bishi important ase, etu yad kuri thakibi de.